Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo lub sij hawm uas peb tau rov qab tuaj kawm Vaj Ntsuj txoj lus dua ntxiv hnub no. Hnub no kuv yuav coj phau tshwm sim rov qab tuaj rau peb kawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nws yog nyob rau Tshwm Sim tshooj 4, nqe 4 txog rau nqe 5. Ces ua ntej peb yuav mus hauv no ces cia peb los koom siab kuv thov Vaj Ntsuj rau peb, peb mam nkag mus rau hauv. Vaj Ntsuj, peb Leej Txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej, zoo siab ua koj tsaug uas koj pub lub caij lub nyoog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb tau tuaj kawm koj txoj lus hnub no. Vaj Ntsuj, thov koj tso koj tus ntsuj plig los nrog nraim peb sawv daws txhua leej txhua tus, qhib txhua leej txhua tus lub siab lub ntsws kom peb yuav txais tau koj cov ntsiab lus tseem ceeb yuav coj mus ua zaub mov yug sab ntsuj plig kom yuav loj hlob los yav tom ntej ua lub neej tawg paj txi txiv rau koj tib leeg tau ntsej muag xwb, peb zoo siab ua koj tsaug. Yog li thaum peb yuav pib no peb thiaj li muab peb txhua leej txhua tus thiab tej dej num no coj los txij tib cog rau ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb twb thov Vaj Ntsuj tag li ntawd lawm no ces cia peb nkag kiag los mus rau hauv Vaj Ntsuj txoj lus seb nws yog qhia li cas rau peb. Tshwm Sim tshooj 4 nqe 4 txog rau nqe 5 na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Cia peb ho los mus nyeem Vaj Ntsuj txoj lus seb nws qhia li cas. Nyob ncig lub zwm txwv muaj 24 lub zwm txwv thiab saum cov zwm txwv ntawd kuv pom 24 tug txwj laug zaum ntawd, lawv cov tsho dawb paug thiab lawv ib leeg muaj ib lub mom kub nyob saum lawv taub hau. Peb los tshawb xyuas seb 24 tug txwj laug no yog leej twg es nws ho mus nyob rau ntawm Vajtswv lub zwm txwv. 24 tus txwj laug no mas nws muaj 24 lub rooj zaum mas lawv zoo li cov ntawm daim duab ntawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nyob rau ntawm no yog ib daim duab ntxiv txog ntawm Vajtswv lub zwm txwv tib yam nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Qhia rau koj thiab rau kuv peb paub meej lawm hais tias yog koj twb koom nrog rau kuv los lawm, tus duab zaj ntsuab uas nyob ncig Vajtswv lub zwm txwv nws zoo li ntawm no. Qhia rau koj paub hais tias nws muaj xya lub teeb cig tswm nyob ntawm Vajtswv lub zwm txwv hauv ntej thiab muaj 24 tus txwj laug nyob ncig no ces nyob ncig zoo li daim duab ntawm no ntag. Yauhas raug nqa hlo mus rau ceeb tsheej pib qhia tias ib puag ncig ntawm ceeb tsheej muaj dab tsi. Nws hais tej yam uas tsis tau muaj neeg hais dua. Nyob ceeb tsheej yog 24 lub zwm txwv. Yauhas raug nqa hlo mus rau ntuj ceeb tsheej no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, mas nws pom ib yam txawv tshaj li uas cov tub cev Vajtswv lus tag los lawv sau tseg. Yeej vim qhov txawv ntawd yog qhov twg? Qhov txawv ntawd yog 24 lub zwm txwv uas nyob ncig Vajtswv lub zwm txwv thiab muaj ib co neeg zaum nyob rau qhov ntawd. Ces hnub no peb yuav los mus tshawb xyuas hais tias 24 tus txwj laug no nws yog leej twg. Yauhas hais txog 24 lub zwm txwv uas nyob ncig Vajtswv lub zwm txwv. Lo lus Greek tias thronos txhais tias zwm txwv, rooj zaum, lub rooj muaj ceg txawb. Ces yog li ntawd no ces 24 lub no no ces yog 24 lub rooj zaum rau 24 tug txwj laug xwb, nws tsis yog zwm txwv li Vajtswv lub zwm txwv no. Muaj coob leej tau sib cav txog 24 lub zwm txwv no. Muaj qee leej lawv hais tias yog sawv cev ntawm cov tim tswv txoj kev txiav txim thiab saib xyuas txhua yam uas Vajtswv tsim. Ib co hais tias yog sawv cev ntawm cov ntseeg uas yog phau tshiab. Yuav nkag siab txog 24 lub zwm txwv no peb yuav tsum noog tias leej twg yog cov zaum ntawd, tes hauj lwm yav tag los lawv ua yog dab tsi thiab lawv hais li cas. Thaum peb los mus teb tau ob peb nqe lus noog no lawm no ces peb yuav paub hais tias cov txwj laug no nws yog leej twg. Ib co hais tias 24 tug uas zaum saum cov zwm txwv yog tim tswv, tab sis nws muaj tsib yam uas yuav qhia rau peb paub meej tias 24 tug txwj laug ntawd tsis yog tim tswv. Lo lus Greek uas nws hais tias presbyteros txhais tias txwj laug, laus, muaj hnub nyoog, qhia tias cov no tsis yog tim tswv, vim tim tswv lawv yog tib lub hnub nyoog xwb, tim tswv tsis muaj txwj laug. Lo lus txwj laug no mas nyob rau hauv Vajtswv phau ntawv mas hais tsis txog yog tim tswv ib zaug li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog thaum twg hais lo lus txwj laug no ces yog hais txog neeg xwb. Txwj laug yog sawv cev rau neeg, ces yog haiv neeg Yixalayees lossis cov ntseeg. Exekiyas mus pom Vajtswv lub zwm txwv ob zaug nws tsis pom cov txwj laug ntawd. Ua li hais nyob rau qhov twg? Nyob rau Exekiyas tshooj 1 mus txog rau tshooj 10 nws yuav qhia rau koj paub meej li ntawd. Thiab Yaxayas mus pom Vajtswv lub zwm txwv los nws tsis pom cov txwj laug. Nyob rau qhov twg? Nyob rau Yaxayas tshooj 6. Vim Tswv Yexus tsis tau los theej neeg ntiaj teb txoj kev txhaum los yog tsis tau los theej neeg txoj kev txhaum. Ces qhov no yog ib qho nws qhia rau koj thiab rau kuv peb paub meej lawm thiab no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Mas yog vim li cas nkawd ho tsis tau pom no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa? Lub sij hawm ntawd ces cov txwj laug ntawd lawv tseem nyob rau hauv Anplahas lub vaj paj los yog tias lub ntuj tau zoo no na. Ces nws tsis tau los mus rau ntuj ceeb tsheej ces nkawd mus nkawd thiaj tsis pom. Thaum Yauhas mus yog vim li cas Yauhas ho pom Yexus twb los tuag los txhiv los theej neeg ntiaj teb lub txhoj, nws twb nqis mus rau ntuj tau zoo, nws twb mus tshem ntuj tau zoo los mus rau ntuj ceeb tsheej, nws coj cov ntseeg uas phau qub los mus rau ntuj ceeb tsheej tag lawm no ces thaum Yauhas mus pom no ces nws thiaj li pom 24 tus txwj laug ntawd nyob rau ntuj ceeb tsheej lawm. Yog koj thiab kuv, koj yog tus ntseeg, kuv yog tus ntseeg, peb muaj kev sib raug zoo nrog Tswv Yexus txaus ces yog koj thiab kuv tag lub neej txoj sia peb tus ntsuj plig ncaj qha mus rau ntuj ceeb tsheej lawm. Qhia kom peb nkag siab li ntawd no ces peb thiaj li paub hais tias yog li ntawd cov no yog cov ntseeg lawm. 24 tus txwj laug no lawv hu zaj nkauj tias lawv tau txoj kev cawm dim lawm nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 5 nqe 9 txog rau nqe 10, tim tswv tsis yuav txoj kev cawm dim. Cov ris tsho uas cov txwj laug hnav, lub tsho dawb qhia tias yog cov kov yeej nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 4 nqe 5, nyob rau nqe 18, nyob rau tshooj 6 nqe 11, nyob rau tshooj 7 nqe 9 nqe 13 nqe 14, nyob rau tshooj 19 nqe 14. Lub tsho dawb ntev ntawd yog kev cog lus rau cov ntseeg uas lawv tau kev muaj yeej. Tias muaj ob hom mom qub uas tau hais nyob hauv phau tshiab, ib lub yog lub mom tswj thiab kav, lub ob yog lub mom uas lus Greek hais tias Stephano, txhais tias lub mom muaj yeej. Lub mom no luag muab rau cov neeg uas lawv sib tw, yog leej twg yeej luag muab lub mom no rau. Cov mom uas 24 tus txwj laug ntoo yog cov mom muaj yeej. Vajtswv txoj lus qhia rau peb paub tseeb tias 24 tus txwj laug tsis yog tim tswv, tab sis yog cov ntseeg uas tau txoj kev cawm dim. 24 tus txwj laug ntseeg no yog leej twg? Rau qhov lawv tau zaum saum cov zwm txwv thiab lawv muaj cai txiav txim. Tswv Yexus cog lus rau nws cov ntseeg lawm tias thaum nws rov los kav ntiaj teb lawv yuav muaj feem nrog nws kav. Yexus cog lus rau nws 12 tug thwj tim tias lawv yuav zaum saum 12 lub zwm txwv kav 12 xeem neeg Yixalayees. Mathais tshooj 19 nqe 28, qhov no yog hais txog Tswv Yexus cog lus rau nws 12 tug thwj tim. Yexus hais rau lawv tias, tseeb tiag kuv hais rau nej, nyob rau lub sij hawm uas Neeg Leej Tub zaum saum lub zwm txwv uas ci ntsa iab, nej cov uas nrog nraim kuv yeej yuav tau zaum saum 12 lub zwm txwv txiav txim rau 12 xeem neeg Yixalayees. Yog li ntawd peb los mus xyuas hais tias yog ua cas nws muaj 24 tus txwj laug. Tus zauv 24 dhos rau haiv neeg Yixalayees 24 tus pov thawj hlob. Nyob rau 1 Xwmtxheej tshooj 24 nqe 7 rau 19, 12 tus thwj tim cov kev cog lus lawv yuav tau kav haiv neeg Yixalayees nyob rau Mathais tshooj 19 nqe 28 uas peb nyuam qhuav nyeem tag los lawm ntawd. Nyob hauv phau qub, Daviv los tau kev cog lus tias nws yuav tau kav. Nyob rau Exakis no mas nws yog tshooj 34 nqe 24 no mas 24 tus txwj laug, 12 tus yog cov thwj tim sawv cev cov ntseeg ntawm phau tshiab, thiab 12 tus txwj laug yog sawv cev ntawm thaum qub, xws li Adas, Nau-as, Anplahas, Yauxej, Danias, Daviv, Yaxayas thiab ntau tus. 12 tus los hauv phau qub los, 12 tus los hauv phau tshiab los no ces nws thiaj yog 24 tus txwj laug. Qhia rau koj kom koj thiab kuv peb nkag siab li ntawd peb thiaj to taub Vajtswv txoj lus. Yog li ntawd cov txwj laug yog cov ntseeg uas tau txoj kev cawm dim ntoo lawv lub mom kub. Qhov xwm txheej no qhia tias Tswv Yexus lub rooj txiav txim, Tswv Yexus lub rooj txiav txim nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 11 txog rau 15 twb txiav txim rau lawv lawm. Qhov kev txiav txim no tsis yog kev cawm dim, tab sis yog txais paj tshab. Rooj txiav txim uas muab paj tshab hais tias koj nyob rau lub ntiaj teb no koj ua koj teg dej teg num zoo npaum li cas, koj ua dab tsi dab tsi nyob rau hauv no, ua li koj tsim nyog tau dab tsi, ces qhov ntawd yog yuav mus txiav txim, yuav muab lub mom kub, lub mom Stephanos ntawd rau koj ntag. Cov txwj laug ntawd lawv twb raug txiav txim tag lawm ces lawv thiaj li tau lawv lub mom kub, lawv thiaj los ntoo nyob rau ntawm Vajtswv lub zwm txwv. Koj thiab kuv peb cov ntseeg niaj hnub no, ces yog peb ua hauj lwm ua teg dej num zoo npaum li cas, ces hnub peb mus txog ntawm Tswv Yexus xub ntiag lawm, Tswv Yexus yuav txiav txim ntawm nws lub rooj txiav txim no yog rooj txiav txim paj tshab rau koj thiab rau kuv. Nyob rau qhov ntawm no peb txuas kiag mus rau Tshwm Sim tshooj 4 nqe 5 lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ces peb mus nyeem seb nws qhia li cas. Thiab nyob ntawm lub zwm txwv muaj xob laim liab pes vog, xob quaj nroo ntws, thiab muaj ntau lub suab nrov. Xya lub teeb cig lam lug ntawm Vajtswv lub zwm txwv hauv ntej, yog Vajtswv xya tus ntsuj plig. Ua ntej tshaj plaws no mas peb los mus txhais lo lus hais tias xob laim xob quaj no seb nws txhais li cas. Thaum haiv neeg Yixalayees lawv khiav los lawv yeej pom xob laim thiab xob quaj saum lub roob Xinais. Thaum tus Tswv nws los rau saum lub roob ntawd, Khiav Dim tshooj 19 nqe 16. Tag nrho haiv neeg Yixalayees lawv ntshai tshee na, lawv thov cia Mauxes nrog tham xwb, tus Tswv tsis tas nrog lawv tham. Khiav Dim mas nws qhia hais tias thaum haiv neeg Yixalayees lawv khiav los mus nyob tiaj nrag suab puam mas Mauxes pheej mus nrog Vajtswv tham, ces Mauxes los hais rau lawv, haiv neeg Yixalayees lawv tsis txaus siab. Ces lawv yuav mus nrog Vajtswv tham no ces muaj ib zaug ces Mauxes thiaj coj haiv neeg Yixalayees nrog Vajtswv tham. Ces thaum Vajtswv los ces Vajtswv lub suab los mus los nrog lawv tham, xob quaj nroo pes ntws ho xob laim liab pes vog, ces haiv neeg Yixalayees mas ntshai tshee na txog caug ntua ti nkaus hauv pem teb. Txij ntawd los Mauxes hais li cas ces lawv thiaj yuav li ntawd lawm no mas yeej vim lawv yeej pom Vajtswv lub hwj chim ntawm lawv qhov muag kiag no ces lawv thiaj li ntshai tshee na. Xob quaj thiab xob laim ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj qhia tias Vajtswv txoj kev chim yuav poob los rau lub ntiaj teb tshooj tom ntej no. Txhais hais tias nws phom sij heev li lawm, lub sij hawm tom ntej no uas tshooj tom ntej no peb kawm mus ces nws yuav txog lub sij hawm uas Vajtswv yuav nchuav nws txoj kev chim los rau lub ntiaj teb no lawm ntag. Qhov ntawd yog ib qho phom sij heev li nws thiaj li qhia rau koj rau kuv peb paub hais tias xob quaj thiab xob laim liab pes vog ntawm nws lub zwm txwv no ces tej ntawd yog ib yam uas phom sij heev rau noob neej. Yauhas hais txog xya lub teeb uas ncig ua ntej ntawm Vajtswv lub zwm txwv. Xya lub teeb ntawd nws txawv tsis yog xya tus ncej kub txawb teeb uas Yexus sawv hauv plawv uas hais hauv tshooj 1. Xya lub teeb no yog hais txog Vajtswv xya tus ntsuj plig los yog xya lwm kev tshaj txoj moo zoo ntawm Vaj Ntsujplig uas dawb huv. Nyob rau Yaxayas tshooj 11 nqe 2 hais txog Vaj Ntsujplig dawb huv tus yam ntxwv. Ib yog Vajtswv tus ntsuj plig, ob yog ntsuj plig uas txawj ntse, kev to taub txog Vajtswv tej ntes dej num, kev cob qhia, ntsuj plig ntawm lub hwj chim, ntsuj plig uas paub txhua yam, plig paub ntshai tus Tswv. Nyob rau ntawm lub thaj theej txhoj thiab hauv lub Tuamtsev, xya lub teeb ntawm tus ncej kub txawb teeb ua ntej ntawm qhov chaw dawb huv thiab dawb huv yog ib qho tseeb uas nyob rau ceeb tsheej. Nyob rau Hipblws tshooj 9 nqe 23, lub thaj theej txhoj thiab lub tuam tsev yog ib daim duab me piv txog Vajtswv lub zwm txwv thiab ceeb tsheej. Lub tuam tsev mas yog ib daim duab me me xwb no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog ib daim duab me me piv txog Vajtswv lub zwm txwv thiab ntuj ceeb tsheej ntag. Ces yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog peb nyob rau lub ntiaj teb ntawm no peb lub tuam tsev peb qhov chaw pe hawm mas yog qhov uas tseem ceeb, mas peb yuav tsum hwm Vajtswv qhov chaw pe hawm kom tseem ceeb heev li. Mas yog koj xyuas rau haiv neeg Amelikas mas yog koj mus thov qiv lawv tej tuam tsev los siv mas lawv tsis tshua lam pub chav pe hawm ntawd rau koj. Yog Vajtswv lub qhov chaw nyob, ces qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb heev li. Tab sis peb cov Hmoob mas peb tsis paub txog ces ntawm Vajtswv chav pe hawm, ntawm Vajtswv qhov chaw nyob los peb mus ua tej yam tsis tsim nyog ua los peb yeej mus ua. Nco ntsoov hais tias lub chaw pe hawm mas yog Vajtswv lub zwm txwv thiab Vajtswv qhov chaw nyob, es kom peb hwm qhov ntawd kom zoo tshaj plaws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus kuv coj los mus xaus li no, es yog koj nco ntsoov tig rov qab los koom nrog rau kuv. Peb yuav kawm ntxiv mus tom ntej yog tshooj 4 nqe 6 mus rau nqe 11, es peb yuav los mus kawm txuas qhov ntawd tag. Tom qab tag tshooj 4 ntawd lawm ces peb yuav nkag mus rau tshooj 5 thiab. Es tig nco ntsoov rov qab los koom nrog rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es ua ntej peb yuav sib ncaim ntawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb los koom siab tus thov Vajtswv rau peb, peb mam li sib ncaim hnub no. Vajtswv, peb leej Txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej, zoo siab ua koj tsaug koj pub peb kawm koj txoj lus tau pib txog tom xaus. Es peb zoo siab ua koj tsaug Vajtswv, nws yeej nyuaj heev li, tab sis mas thov koj muab koj tus ntsuj plig los zwm tej no rau peb lub siab lub ntsws, kom peb yuav coj tau mus ua lub neej tawg paj txi txiv rau koj tib leeg tau ntsej muag xwb, yuav ua tau txhua yam raws li koj cov lus peb twb kawm tag los no. Yog li ntawd thaum peb yuav ncaim ntawm no, thov tuav rawv peb sawv daws txoj sia lub zog kom peb muaj txoj sia lub zog nyob ntev los yav tom ntej peb yuav rov qab tuaj sib ntsib dua, yuav tuaj kawm koj txoj lus dua ntxiv thiab. Es peb zoo siab ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus kuv taij thiab thov. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb twb sib cog kawm Vajtswv txoj lus los mus xaus li no lawm no ces peb mam li sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus. Es thov kom Vajtswv foom koob hmoov yuav mus rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus, ntawm no kuv Yaj Suav Lauj, peb mam sib ntsib dua.